Allah tautang awade namo kanduang donara jolain aduai waidoain anagu balo pauairi erang situju angkan duangiko onde ay diladang lawe naik ke turun lah tukar lagi pendidikan tu main katurun batu danyanyi tanah Pak Effendi emang kangakan sasudaiku kami bokan lah panjang kalagu iko kamai katurun didenangkan baitu gurau semalam ko yo sesudah iko kata nyong balik baitu gurau malam kini oh kata nyong balik dulu dana derang pasang sudah kecamatannya anak gubalo rambanya oh yang gubalo basa jola derana mati untuk talati yuo karana bunuh paua oi karana bunuh alaga lawe paua josi tuju atuka tampe bamain de daoluyo paua de daoluyo siang malam nene paua takana amusim pobilone basuonyo nangkotande nangadualo jadi itu si tujuan Limonagari kecamatan Anak Gubalo aduh locong bawa kemarin di sana ketika di tahun 2006 kalau tidak salah 2006 jadi Pak Weri Anak Gubalo ambo KKN di Setuju Tungkah makanya ambo tahu di situ kecamatan Setuju Limonagari
Itu apa wah? Kalau nak salah Ambo tinggal di Studio Tuka dulu di pasar di rumah Pak Wali, di rumah Pak Jorong ya. Di situ kami KKN dulu tahun 2006. Jadi